Impresionante como en ausencia de algún sentido se agudiza el resto. Quien pide alimento solo tendiendo la palma busca pretextos. Hay quien lucha sin contextos de forma exhaustiva. La ausencia de vista no es desventaja, porque puedes soportar lo moderno sin ver el infierno que el humano inventa o destruye. Tienes la libertad de encerrarte en otro lado, un estado mental que no puedo explicar. Ganaste una carrera entre miles de espermas, ahora tienes un par de piernas, así que corre, más vale que te pierdas y que no vuelvas. El tiempo es lo más valioso, no lo recuerdas. He sido claro con una piel oscura y un estilo en escala de grises solfeando la vida. Cada día es una pieza que tocar con un tic-tac como metrónomo. Un péndulo afinado, un ser desafinado, desafiando lo marcado como políticamente correcto. No intentes escalar mi brida, que me desboco si me enfoco. Inconscientemente te vuelves loco. Soy la necrosis, exceso de dosis. Impresionante como en ausencia de algún sentido se agudiza el resto. Si no me escuchas, con el tacto podrás entenderme. En braille, la invitación al baile donde suena de fondo el del momento. Todos con espasmos musculares pensarás que están locos y lo loco es que es correcto. Por defecto, el mundo piensa que merecen galardones. Les lanzan flores que robaron del jardín donde yace la melodía que emite el sensontle. Y no te compadezco, no te compadezco, porque aún sin escuchar podrás sentir su vibra, lo prometo, te lo prometo. Impresionante como en ausencia de algún sentido se agudiza el resto. Mudo, solfeando el mundo podrás dejar huella, aún entendiendo la quietud de las estrellas. No tendrás palabras, eres propenso al arte, a quedarte noches enteras sin cerrar los párpados. Una pintura o la lectura de una partitura, una figura, miles de opciones milenarias, no millennials. Y lo mejor es que no puedes ofender a nadie en un arranque de ira. Característica del hombre y la mujer que no pueden medir palabras. Medita, solo solfea, no necesitas más que vida y actitud. Ni siquiera el cielo representa un límite. A veces nos quejamos porque la vida es dura, ni siquiera imaginamos que otras personas en verdad están luchando.